Қазақ дәстүрлі емшілігінің алтын қоры тағы бір жаңа кітаппен толықты. Ғалымдардың сөзінше, Қазақ емшілігі энциклопедиясы жинағы бабалар мұрасын жаңғыртуға арналған құнды кітап. Елеулі еңбек халықтық емдеу әдіс тәсілдерінің әліппелік жиынтығы. Себебі бұрынғы өткен емшілердің кітаптарында жазылған толымды мұра осында топтастырылып, ғылыми деректермен негізделген. Сондықтан медицина мамандарымен ауырып ем іздегендер үшін таптырмайтын туынды. Біздің қазақтың емі атам заманнан бері осындай жалғасып келе жатыр. Біздің осы байтақ даланы қорғап қалу, қазақтың осы күнге шейін ұлт болып қалыптасу, қазақ ұлтының осыған шейін жетуінің өзі қазақ медицинасы, қазақ емшілігі, қазақ мемлекеті. Атам заманда біз ел болғанбыз, бізде өзіміздің дербес медицина болған.